Welcome Crame, posible también a estudiar posibilidad para poder sila instalar de la mismo solar power. Si que modo gastos, que modo de esta intención. Aba, si Jerome, yan dakat siguro este partner na Camp Crame. Sabi kita detalye mga bisino, sunto con Jerome Francisco Rojas. Report del Pueblo. El PNP da esperanza para poder preservar más de 5 millones cada año el nuevo scheme para implementar na dos area na Camp Crame donde el headquarters del PNP. El PNP Officer in Charge, Deputy Director General Leonardo Espina y el Energy Secretary Carlos Jericho Petilla ya firma un Memorandum of Agreement del lunes pasado que amo el no financial cost estaba na police force. Hablando pa si Petilla, pa que manera el PNP amo mantener el di la conexión na Manila Electric Company o Meralco. El PNP headquarters na Camp Crame tiene el average monthly consumption valor de más de 2 milyon que tiene current rate 8.88 per kilowatt hour. Aumento pa di Espina na PNP esperanza ule para poder preservar más de 5 milyon cada año o más que 4 milyon cada mes con el Solar Generation System. El PNP portavoz Generoso Servio Jr. hablándole el Solar Generation System que ta manipula con este el Directorate for Logistics and Headquarters Support Service. Jerome Francisco Roas, E105.9 News FM. Imidya mo. Report del Pueblo. Mientras tanto, mga partners. De uniforme si Jerome. 12 milyon de pesos gali.